1 Samuel 23. David was told, the Philistines are raiding Keilah and plundering the threshing floors. David consulted the Lord. Shall I go and attack those Philistines? And the Lord said to David, Go, attack the Philistines, and you will save Keilah. But David's men said to him, Look, we're afraid here in Judah. How much more if we go to Keilah against the force of the Philistines? So David consulted the Lord again, and the Lord answered him, March down at once to Keilah, for I am going to deliver the Philistines into your hands. David and his men went to Keilah and fought against the Philistines. He drove off their cattle and inflicted a severe defeat on them. Thus David saved the inhabitants of Keilah. שמואל הראשונה כ"ג. ויגידו לדוד לאמור, הנה פלישתים נלחמים בקהילה והמה שופסים את הגרנות. ויאמר וישאל דוד באדוני לאמור, האלך והכיתי בפלישתים האלה. ויאמר אדוני אל דוד, לך והכית בפלישתים והושעת את קהילה. ויאמרו אנשי דוד אליו, הנה אנחנו פה ביהודה יראים, ואף כי נלך קהילה אל מערכות פלישתים. ויוסף עוד דוד לשאול באדוני, ויענהו אדוני, ויאמר קום רד קהילה, כי אני נותן את פלישתים בידיך. וילך דוד ואנשיו קהילה, וילחם בפלישתים, וינהג את מקניהם, ויך בהם מכה גדולה, ויושע דוד את יושבי קהילה. When Abiathar, son of Ahimelech, fled to David at Keilah, he brought down an ephod with him. ויהי בורח אברתה בן אחימלך
אל דוד קהילה, אפוד ירד בידו. Saul was told that David had come to Keilah, and Saul thought, God has delivered him into my hands, for he has shut himself in by entering a town with gates and bars. Saul summoned all the troops for war to go down to Keilah and besiege David and his men. When David learned that Saul was planning to harm him, he told the priest Abiathar to bring the ephod forward. And David said, O Lord, God of Israel, your servant has heard that Saul intends to come to Keilah and destroy the town because of me. Will the citizens of Keilah deliver me into his hands? Will Saul come down as your servant has heard? O Lord, God of Israel, tell your servant. And the Lord said, He will. David continued, Will the citizens of Keilah deliver me and my men into Saul's hands? And the Lord answered, They will. So David and his men, about 600 in number, left Keilah at once and moved about wherever they could. And when Saul was told that David had got away from Keilah, he did not set out. ויוגד לשאול כי בא דוד קהילה, ויאמר שאול, ניכר אותו אלוהים בידי, כי נסגר לבוא, ועיר דלתיים, ובריחה, וישמע שאול את כל העם למלחמה לרדת קהילה לצור אל דוד ואל אנשיו, וידע דוד כי עליו שאול מחריש הרעה, ויאמר אל אביתר הכהן הגישה האפוד, ויאמר דוד, אדוני אלוהי ישראל, שמע עבדיך, כי מבקש שאול לבוא אל קהילה לשחט לעיר בעבורי, היסגירוני בעלי קהילה, וידו הירד שאול כאשר שמע עבדיך אדוני אלוהי ישראל, הגד נא לעבדיך, ויאמר אדוני ירד, ויאמר דוד, היסגירו בעלי קהילה אותי,
ואת אנשי ביד שאול, ויאמר אדוני יסגירו, ויקם דוד ואנשיו 600 איש, ויצאו מקהילה, ויתהלכו באשר יתהלכו, ולשאול הוגד, כי נמלט דוד מקהילה, ויחדל לצאת. David was staying in the stronghold of the wilderness of Judah. He stayed in the hill country, in the wilderness of Ziph. Saul searched for him constantly, but God did not deliver him into his hands. David was once at Horesh in the wilderness of Ziph. When David learned that Saul had come out to seek his life, and Saul's son Jonathan came to David at Horesh and encouraged him in the name of God. He said to him, "Do not be afraid. The hand of my father Saul will never touch you. You are going to be king over Israel, and I shall be second to you. And even my father Saul knows this is so." And the two of them entered into a pact before the Lord. David remained in Horesh, and Jonathan went home. וישב דוד במדבר במצדות, וישב בהר במדבר זיף, ויבקשהו שאול כל הימים, ולא נתנו אלוהים בידו. ויראה דוד כי יצא שאול לבקש את נפשו, ודוד במדבר ציף בחורשה. ויקם יהונתן בן שאול, וילך אל דוד חורשה, ויחצק את ידו באלוהים, ויאמר אליו, אל תירא, כי לא תמצאך יד שאול אבי, ואתה תמלוך על ישראל, ואנוכי אהיה לך למשנה, וגם שאול אבי יודע כן, ויכרתו שניהם ברית לפני אדוני, וישב דוד בחורשה, ויהונתן הלך לביתו. Some Ziphites went up
to Saul in Gibeah and said, David is hiding amongst us in the strongholds of Horesh, at the hill of Hakilah, south of Jeshimon. So if your majesty has the desire to come down, and it will be our task to deliver him into your majesty's hands. And Saul replied, May you be blessed of the Lord for the compassion you have shown me. Go now and prepare further. Look around and learn what places he sets foot on, who has seen him there. For I have been told he is a very cunning fellow. Look around and learn in which of all his hiding places he has been hiding, and return to me when you are certain. I will then go with you, and if he is in the region, I will search him out amongst all the clans of Judah. Vayalu Zifim El Shaul ha-Giv'ata לאמור הלא דוד מסתתר עמנו במצדות בחורשה בגבעת חכילה אשר ממין הישימון, ואתה לכל אהבת נפשך המלך לרדת, רד ולנו הסגירו ביד המלך. ויאמר שאול ברוכים אתם לאדוני, כי חמלתם עליו. לכו נא הכינו עוד וראו את מקומו אשר תהיה רגלו מי. ראו שם, כי אמר אלי או ארום, ירים הוא וראו ודעו מכל המחבואים אשר יתחבא שם, ושבתם אלי אל נכון, והלכתי איתכם, והיה אם ישנו בארץ, וחיפשתי אותו בכל אפלי יהודה. They left at once for Ziph, ahead of Saul. David and his men were then in the wilderness of
Maon in Arava to the south of Jeshimon. When Saul and his men came to search, David was told about it, and he went down to the rocky region and stayed in the wilderness of Maon. On hearing this, Saul pursued David in the wilderness of Maon. Saul was making his way along one side of a hill, and David and his men were on the other side of the hill. David was trying hard to elude Saul, and Saul and his men were trying to encircle David and his men and capture them. When a messenger came and told Saul, "Come quickly, for the Philistines have invaded the land," Saul gave up his pursuit of David and went to meet the Philistines. That is why that place was to be called as Rock of Separation. ויקומו וילכו זיפה לפני שאול ודוד ואנשיו במדבר המעון בערבה אל ימין הישימון. וילך שאול ואנשים לבקש, ויגידו לדוד, וירד הסלע, וישב במדבר המעון, וישמע שאול ירדוף אחרי דוד מדבר מען. וילך שאול מצד ההר מצא ודוד ואנשיו מצד ההר מצא, ויהי דוד ואנשיו מצד ההר מצב, ויהי דוד נחש נחפז ללחם מפני שאול, ושאול ואנשיו עותרים אל דוד ואל אנשיו תפסם,
ומלאך בא אל שאול לאמור, מהרה ולך כי פשטו פלישתים על הארץ, וישב שאול מרדוף אחרי דוד, וילך לקראת פלישתים, על כן קראו למקום ההוא סלע המחלקות.